Уӕлладжыры ком, нӕ рагфыдӕлты авдӕн. Ам уӕлдӕф дӕр ӕндӕр у. Хур фӕлмӕндӕр, дымгӕйы рог уддзӕф та зӕрдӕйыл ӕмбӕлы. Ацы ран бирӕ зындгонд адӕм федтой царды рухс. Фӕлӕ ацы равдысты мах нӕдӕр Уӕлладжыры комы ӕрдзыл дзурӕм, нӕдӕр йӕ адӕмы миддунейыл. Ам мах бӕсты дзуры рагон фӕндыр. Хъусут, йӕ хъӕлӕс дӕр зӕронд лӕгау хатгай афӕсус вӕййы ӕмӕ та раст цыма йӕ риуыдзаг сулӕфы, афтӕ йӕ тӕнтӕ байдзаг вӕййынц ӕмӕ та йӕ цъӕхснаг хъӕлӕс комы азӕлы. Уыцы мыртӕ ахуыдтой сӕ фӕдыл мах дӕр. Цы йӕ фӕнды зӕгъын, цавӕр цаутӕн уыд ӕвдисӕн ацы рагон фӕндыр ӕмӕ цы мысы, байхъусӕм ма йӕм. Дӕ бон хорз, Зифа! Йемӕ нӕм алы бонгӕс цӕут. Тынг рӕсугъд ран нын равзӕрстай ӕмӕ дын бузныг ӕрдзы хъӕбысы уӕддӕр ныхас кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, куыддӕр фидаугӕ дӕр кӕны хохы куы уай, уӕд. Зифа, хуымӕтӕджы не рцыдыстӕм мӕнӕ ацы фӕндырты тыххӕй ӕрцыдыстӕм, нӕ программӕ у заманӕй, ома замантӕй чи баззад, уый. Ӕмӕ нын арӕхдӕр вӕййы афтӕ, ӕмӕ сӕ фыдӕлты дзаумӕттӕ бахъахъхъӕнынц. Ды та хъахъхъӕныс, куыд ӕй базыдтон, афтӕмӕй дӕ сыхагы фӕндыр. Йӕ цы фӕндыр уыди Кучиты Олгайы ӕмзураг чызг дӕн ӕмӕ мӕ сыхаг уыди. Ӕмӕ-иу нӕ подъезд ёй цинӕй цин кодта йӕ фӕндыры цагъд ӕхсӕвӕй-бонӕй. Ӕмӕ иу ӕддӕмӕ куы рацыд йӕ фӕндыримӕ, уӕд дыууӕ подъезды астӕу нын дӕргъӕй-дӕргъмӕ фынг уыдис сӕвӕрд. Ӕмӕ-иу райсомӕй адӕм куыстмӕ кадзысты, уӕд-иу сӕм акастис. Адӕм куыстмӕ фӕцӕуынц, уӕдӕ сын изӕрӕй сӕ зӕрдӕ цӕмӕй барухс кӕнон. Ӕмӕ-иу къӕбӕр тынг кодта, хӕрзаддӕр къӕбӕр кӕнӕг нӕ уыд, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ-иу изӕрмӕ куысты фӕуыны афонмӕ бавдӕлди, ӕмӕ-иу къӕбӕр скодта, фынг-иу сывӕрдта. Йӕ мӕ кусджытӕ мын ӕркуыстӕй сӕ хӕдзармӕ цӕуын Чи шахтӕйӕ, чи кӕцӕй? Уӕд чи мехцехӕй, чи фабрикӕйӕ. Ӕмӕ йӕ ацы фӕнды райвӕзта, ӕмӕ йӕ къахындзӕгъддӕр-иу йӕ къахӕй ахӕм рӕсугъд кодта. Ӕмӕ нӕм рухсагонд Сохиты Тасолтан. Йӕ-ме-иу хӕдзары тигъӕй куы фехъуыста Волгӕйы цагъдмӕ, уӕд-иу йӕ фӕллад дӕр фӕлыгъди. Ӕмӕ-иу симгӕ, кафгӕ ӕрбацыд, заргӕ. Нӕ фарсмӕ та-иу ӕрбадти Хъайтыхъты Азымыт, писатель чи уыдис, уый ма нӕ сыхаг уыди. Тынг хорз сыхӕгтӕ нын уыди, тынг мах корпусӕй ӕвӕццӕгӕн хуыздӕр адӕм нӕ уыдис. Емӕ уый ӕрбадти, ме Волга фӕндырӕй цагъта, Азӕмӕт та-иу йӕ ручкӕ систа ӕмӕ-иу цыдӕртӕ фыста. Ома, бахатыр кӕ, ацы фӕндыры цагъдмӕ гӕсгӕ Азӕмӕтӕн райгуырдысты йӕ кӕцыдӕр уацмыстӕ, ӕвӕццӕгӕн. Уымӕй размӕ дӕр фыста Азӕмӕт, фӕлӕ сын-иу сӕ куыста, уый зоныс, фыдбылызы лӕг уыди. Уӕлгай-иу фӕндырӕй цагъта, нӕ сыхы лӕгтӕ-иу кафгӕ кодтой, зарыдысты. Ай та сын-иу ӕмдзӕвгӕтӕ фыста. Ну, йӕ афтӕ адджынӕй фӕцардыстӕм, мӕ йӕ ацы фӕндыр рын балхӕдта йӕ чындз. Лӕгинмӕ куыдӕй ныххауди, нӕ йӕ зон, мӕ кӕмдӕр цыдӕр сылгоймагыл амбӕлди, мадам мӕ хо кӕм мард уыд, мадам фӕндыр нал райсом, мадам мӕ фӕндыр кӕуой кӕнин, зӕгъгӕ. Мӕ йӕ уӕд йӕ чындз балхӕдта йе фсинӕн. Ӕмӕ йӕм кӕркӕстӕ кодтам, там замманай фӕндыр у, зӕгъгӕ. Стӕй уже фӕрсгӕ, фӕрсгӕ, мӕ зӕгъын, Соняйы ацы фӕндыр къухмӕ куыдӕй ӕрбахауди. Мадам лагеры афтӕмӕй ӕрбафтыди нӕ къухмӕ. Кӕнгӕ та, дам, скодта йӕ цы фӕндыр барахъты лӕг. Йай, дам, уыди фӕндзӕймаг фӕндыр. Кӕнын куы байдыдта барахъты лӕг фӕндыртӕ йӕ уӕд. Уый та у фыццаг адӕймаг, кӕцы Ирыстоны райдыдта Ирыстоны фӕндыртӕ кӕнын чи байдыдта, уый. Ӕмӕ сӕ зӕронд ус Олга куы марди, уӕд-иу афтӕ кодта: Мӕ фӕндыр мын ма аппарут, мӕ фӕндыр мын зифӕй дарддӕр макӕмӕн раттут. Стӕй тынг бафӕдзӕхста йӕ фыртӕн ӕмӕ йӕ чындзӕн. Уый нӕ фӕндыр цагъд ӕхсӕв дӕр нӕ хӕссыди, ӕхсӕв дӕр-иу райхъал уыдаид ӕмӕ-иу фӕндырӕй цагътаид. Ӕмӕ, дам, кӕм уон, уӕд мӕ нӕ фӕндыр цагъдӕй ма рахӕссут ӕддӕмӕ. Моджи хӕссын афон куы рхӕццӕ рухсагонд йӕ фырт дӕр мӕхӕдӕг дӕр, уӕд мӕм йӕ фырт ӕрхӕццӕ и, рахиз, дам, ма. Мызӕн цу, мӕ, дам, ӕй хӕсгӕ кӕнӕм, нӕ мад, дам, уӕ фӕндараст кӕнӕм, мӕ, дам, рахиз. Мӕ хӕдзармӕ куы ссыдтӕн, уӕд нӕ сыхӕгты ус Дзипты Надяйы къухы ацы фӕндыр, мӕ уыдон иумӕ цагътой ацы фӕндырӕй. Мӕ Надя афтӕ зӕгъы, мӕ бон нӕу, мӕ стаг сывӕллон уыдтӕн, уӕд мӕм нӕ мӕ къухы бакодтой. Йӕхимӕ та уыди лӕдджытӕ. Мӕнӕн Лӕппумӕ, йӕ фыртмӕ. Йӕ фыртмӕ у. Мӕ фӕндыр райстон, мӕ нӕ уӕндыдтӕн ме сабыргай айваз-айваз кӕнын. Уый тыххӕй ме рзиан зиан у. Мӕ мӕм дзуры, мӕ мад, дам, мӕнӕн у, мӕнӕй мӕнӕн мӕ зӕрдӕ риссы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ тынгдӕрӕй, тынгдӕр, тынгдӕрӕй. Ӕмӕ уӕд кӕнындзӕгъд кодта, йӕхӕдӕг уӕдӕй дӕр зӕрдиагон ивӕзтӕ кодтон. Ӕмӕ йӕхӕдӕг йӕ мадӕй афтӕмӕй суанг ӕддӕмӕ кӕртмӕ рахӕццӕ кодта ӕндзӕгъдгӕнгӕ. Ӕз ын фӕндырӕй цагътон, уый та ӕндзӕгъдгӕнгӕ. Ӕмӕ афтӕ зӕгъы, йе рдӕм мӕ мадӕн ӕз йӕ ныхас сӕххӕст кодтон, цы мын фӕдзӕхстай, ой. Мӕ, дам, мӕ зӕрдӕмӕ ницуал хӕсдзынӕн. Фӕлӕ, дам, ма дзы иу ныхас баззади, мӕ, дам, уый дӕр хъуамӕ сӕххӕст кӕнӕм. Йӕ ацы фӕндыр балӕвар кӕной хъуамӕ мӕнӕн. Мӕ мын ӕй куы радтой, уӕд мӕ зӕрдӕ дӕр тынг ныссунгӕг и, фӕлӕ мӕ цинӕн та кӕрон нал уыди. Тынг кӕнинаг у, тынг зилинаг у. Ӕмӕ йӕ мӕнӕ гыццыл фӕстӕдӕр хъуамӕ ссарон ахӕм адӕймаджы. Ахӕм фӕндыр йӕ хъӕлӕстӕм ма фелвасынц, уымӕй йын тӕрсын ӕмӕ мӕ ссарон адӕймаджы ӕмӕ ратдзынӕн кӕнынмӕ. Ӕз ацы лӕвар хъуамӕ цалынмӕ мыгъдӕг цӕрон, уӕдмӕ йӕ хъуамӕ ӕз дӕр ма фесафон. Ды та кӕмӕ адӕтдзынӕ? Ӕз та йын ныууадздзынӕн мӕ чызгӕн. Къухӕй къухмӕ нӕ, фӕлӕ зӕрдӕйӕ зӕрдӕмӕ куыд цӕуа нын ацы лӕвари, афтӕ. Зифа, фӕлӕ вӕййы алыхуызон цаутӕ царды мидӕг. Мӕ зӕгъӕм, хъӕуы дӕ фӕрӕзтӕ цӕмӕндӕр. Мӕ дӕм ӕрбацыдис адӕймаг, уыцы фарста се ппӕтмӕ дӕр фӕдӕттын. Ӕмӕ дын ацы фӕндырӕн дӕтты иу цалдӕр милуаны, зӕгъӕм. Ды та уыцы милуанты хъуаг дӕ. Мӕ фӕндыр зынаргъдӕр у. Йӕ рун раст куы зӕгъын, уӕд уже мӕм бирӕтӕ ӕрбацыдысты, фӕлӕ мӕнӕн ацы лӕвар зынаргъдӕр у Хуыцауӕй. Ерӕй мӕ зӕрдӕмӕ ныккӕсӕм куы уаид, уӕд ӕй фениккат, нӕ? Ӕз ацы фӕндырыл куыд цин кӕнын, мӕнӕ цыма раст йӕхӕдӕг дӕр мемӕ вӕййы, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Йӕ ныхас ын сыххӕст кӕндзынӕн, сафгӕ та йын нӕ фӕкӕндзынӕн, хуыздӕрӕй цы скӕнон, ӕндӕр. Йӕ лӕппуйы лӕппу мӕм ӕй рахаста, мӕ мын афтӕ зӕгъы, Зив, Бабуйы ныхӕстӕм хъуамӕ мах сыххӕст кӕнӕм. Стӕй йӕ машинӕйы бадтӕн, мӕ куы федтон, уӕд цин дӕр кодтон, мӕ зӕрдӕ дӕр суынгӕг ис. Нӕхимӕ фӕндырдзӕгъдгӕ ӕрбахызтӕн мидӕмӕ. Йӕ хъуыд кӕм ӕмӕ чызг диван телевизормӕ кӕсы, мӕ дам, йӕ кӕмдӕр фӕндырдзагъд цӕуы, зӕгъгӕ, мӕ мӕ калдта, уӕд мӕм кӕсы. Уый та, дам, дын кӕм уыди, уый та мын, зӕгъын, Олгайы лӕвар фӕндыр у, зӕгъгӕ. Нырма афтӕ тынг цӕуыл бацин кӕнис царды? Зӕронд дзаумӕттыл. Уарзыс сӕ? Тынг бирӕ. Зӕронд дзаумӕттӕн Ерманы Белаонты дӕлресы рухсаг уӕд чындзы куы рбацыдтӕн, уӕд мын балӕвар кодта сылы сӕрбӕттӕн. Абон онг дӕр нырма мӕхимӕ и. Мӕ мамӕй размӕ уый тыххӕй дӕр чидӕртӕ ӕрбазис, сыгъдӕг сыллӕйӕ конд у. Мӕ мын Дӕларес нӕ балӕвар. Дӕларесӕй лӕвар у. Мӕ мын кӕд нӕ састой, фӕлӕ сын нӕ басастӕн. Ермах рцыдыстӕм сӕрмагондӕй нас фӕндыры тыххӕй, фӕлӕ иугӕр ам стӕм, уӕд ис фенӕн уыцы сыллӕ. Сыллӕ сӕрбӕттӕн. Ӕртӕккӕ не радавдзынӕн. Мӕ зӕрдӕйы фӕндон ды кӕй дӕ мӕ дуне. Никуыдӕм иумӕ зынаргъдӕр мӕ цардӕй ӕз рухс Йӕ у мӕ зынаргъ сыхаджы лӕвар, ӕмӕ йыл гыццыл нӕ цӕудзӕни ӕууылдӕр. Долорес Белоонты. Белооновайы лӕвар Долоресӕй. Ӕцӕгӕн дзы концертты архайдтай? Бирӕ рӕтты дзы афтӕ куы бахауын, уӕдӕй мӕ уӕлӕ кӕнӕн мӕм нӕй. Музеймӕ дӕр агырдтой, фӕлӕ йӕ нӕ радтон, уый тыххӕй мӕ зынаргъ лӕвар у. Ӕркӕс азы рцыдтӕ ды ардӕм, Туаты бинонтӕм ӕмӕ ома цал азы цӕудзӕнис ацы зынаргъ лӕвар? Йе 82 азы мӕхӕдӕг ардӕм чындзы ӕрбацыдтӕн, нӕ? Уӕдӕ ма йӕ ма йӕхимӕ дӕр уӕдӕ иу 15 азы куы нӕ лӕудаид, уый тыххӕй мӕ ай у зӕронд цыллӕ ӕндахӕй быд. Ӕртӕккӕ ахӕм нал ссардзынӕ. Маднӕ чындзӕй де уӕхсчытыл ӕрбакодта ӕви куыд? Ӕрбацыдис мӕ мын афтӕ зӕгъы, Яй, дам, дын мӕ хуыздӕр лӕвар, мӕ дам ӕй мӕ номӕй фӕдардзынӕ. Иу Кремлы уже куы разис, уӕд йӕ бинонтӕм йӕ мад йӕ фыдмӕ рцыди, мӕ дам, цӕуон чындзы дӕр абӕрӕг кӕнон, зӕгъгӕ. Мӕ уӕд раджы заманы гримтеттӕ нӕ хастой. Мӕ мын уӕд грим, мӕ гриммӕ мын афтӕ бакастӕн. Мӕ дам, афтӕ цӕмӕ ӕрбакастӕ, заманайы зынаргъдӕр у. Ӕмӕ дзӕбӕхӕй фӕрнӕй фӕдар, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мын ахӕм рагон дзаумӕттӕ чи хъахъхъӕны, уый хуымӕтӕг зӕрдӕйы хицау нӕу. Ӕмӕ дын Ис ма мӕм кӕмдӕр цыдӕр зӕронд дзаумӕттӕ, фӕлӕ се ппӕт сӕ нӕ рахъӕр се ппӕт нӕ рахъӕр кӕндзынӕн. Уӕд та нын афтӕ уайы, ис ма нын иу фадат, цӕмӕй дӕм ӕрбацӕуӕм ногӕй та ӕмӕ та Уазӕг Хуыцау уазӕг. Мӕнӕн ме хсызгондӕр ницы вӕййы, мӕ дуарӕй исчи куы рбахизы, уӕд. Уӕдӕ, Зифа, рӕстӕгмӕ уал дын зӕгъӕм хӕрзбон, ӕмӕ та, чи зоны, иу цалдӕр мӕйы фӕстӕ фембӕлдзыстӕм. Махӕн нӕ ныхас кӕронмӕ рхӕццӕ, стыр удӕнцойдзинад райстам Зифӕимӕ фембӕлдӕй. Рагон дзаумӕттӕ хъахъхъӕны ацы сылгоймаг. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ Зифа парахат зӕрдӕйы хицау кӕй у. Хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ, дам, цӕрӕгойтыл аудын чи зоны, уый адӕмы дӕр зӕрдиагӕй уарзы. Уӕдӕ зӕгъынц, цӕрӕгойтӕ дӕр сӕхӕдӕг зӕрдӕйы ахаст фенкъарынц. Тарзан. Тарзан, Ай мӕхицӕй уӕлдай нӕ цин кӕнынмӕ. Тарзанчик. Иннӕ та белочка. Иннӕ та белка, на? Ма кӕцы ралыгъты ды мидӕгӕй дӕ куы бакодтой? Мидӕмӕ бахстӕн мӕ фӕдуӕртти, зӕрдӕм фенон уазджыты.